Ekukhuleni kwam ndifunde singabantu asihlali sikunye, akunyanzelekanga sihlale sikunye. Kwabanye ndibhekela ndizophinda ndisondele, kwabanye ndibhekela unomphelo, nabanye benza njalo phofu kum. Into ethi siba kunye xa sidingana, xa kukho into edinga umoya wakhe kubomi bam okanye edinga umoya wam kubomi bakhe. Futhi thina sube singazi nto, inguThixo owaziyo, kusebenza umoya, hayi inyama le isinika izizathu ezizezayo. Tyhini, ndimane uzityhola ndisithi andikwazi ukugcina buhlobo okanye andikwazi ukugcinakala kubuhlobo.